Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir slime yapıyorum videosu çekiyoruz. Hemen geçelim. Bugün slime'ı ben Mona Lisa tutkal ve boraks ile yapacağım. Kırmızı tutkal boraks var bir de. Önceki böyle oldu. Top gibi oldu. Böyle sekiyor yani. Sim kullanacağım ben biraz. Elimize yapışmasın diye de birazcık krem süreceğim elime. Evet. Şimdi ilk önce tutkalımı kullanacağım. Ben hepsini kullanmayacağım. Çok az dökeceğim tutkal. Aynen taraflı. Şöyle. Az yapacağım ben. Yani bu kadar yeter. Çünkü hepsini kullanırsam yani bir daha yapamayabilirim. O yüzden bu şekilde. Şimdi birazcık sim dökeceğim. Poşetini açayım. Eklemeleri yapıyorum ilk önce. Şöyle açabilirsem tabii. Bu arada içeriden ses gelirse özür dilerim. Şöyle. Sim kırmızı. Evet bu kadar yeter. Şöyle karıştırayım. Tutkalla sim birazcık karışsın. Evet. Birazcık az bir slime olacak çünkü ben tüm tutkalını dediğim gibi kullanmadım. Şimdi çok az bir şekilde miktarda şey koyacağım, su. Hatta şöyle yapayım. Şununla alayım. Hatta 1,5 kaşık kadar döküyorum. Hatta birazcık fazla geldi şu an. Tam bu kadar yeter. Şimdi boraks suyumuzu katıyoruz. Yine aynı şekilde ters yerden açtım. Evet bu kadar yeter. Hemen zaten toplanmaya başlıyor. Umarım bu da top gibi olmaz yoksa boşa gider tüm slime'larım. Yani. Aynen bu umarım top gibi olmaz. Bu akışkan bir şey oldu bence. Ben daha fazla gerçekten eklemeyeceğim. Çünkü daha deminkinde çok boraks eklediğim için öyle oldu. Her yerindekileri toplayayım. Aynen bu top gibi olmayacak bence. Evet. Şimdi elime birazcık krem sıkacağım. Ve evet slime'ımı alıyorum bir saniye. Hepsini şöyle bir araya getireyim. Krem. Bu birazcık olmadı gibi. Birazcık oldu gibi. Bu bence çok fazla ele yapışır gibi. Geliyor bana gibi. Şimdi birazcık alıştırmam gerek. Böyle bir şey oldu ama birazcık değişik oldu. Bence yani tam olmadı. Birazcık boraks koyayım ben. Çok az. Aynen 2 damla koydum. Şöyle karıştırayım şu an yani. Birazcık karıştırıyorum. Birazcık karıştıramıyorum. Değişik. Bu arada içerideki yemek piştiği için birazcık ses gelebilir. Kaşık sesi falan. Aynen. Şu an çok oldu. Keşke bir damla koysaydım iki yerine. Bence ben onunla bunu da aynen birleştirebilirim. Gibi geliyor. Şimdi alıştırma vakti. Şöyle.
bu şekilde ses duyuyorsunuzdur. Şu farklı, bu oldu bence. Aynen. Bu da bu şekilde 2 tane yaptım. Şu an aradaki farkı görüyorsunuz. Bu birazcık böyle şey gibi oldu ama. Naylon. Bu da akmıyor yine ama bir gideri var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim slime'ım bu şekildeydi. Kesinlikle birazcık kötü